Adrienne, ta chatte, elle perd ses poils. J'aurais voulu être au podium. Pour pouvoir enfin le toucher. Mais comme la catégorie connard de l'année, n'a pas été inventée, je ne serai donc pas nominé. Nominé. Oui, nominé. Zoubi, zoubi, zou. Zoubi, zoubi, zou. Zoubi, zoubi, zou, des bisous, des bisous, des bisous partout. Zoubi, zoubi, zou. Zoubi, zoubi, zou. Nominé. Zoubi, zoubi, zou, zoubi, zou, zoubi, zou. Mon Dieu, qu'ils sont doux. Zoubi, zoubi, zou. Zoubi, zoubi, zou. Zoubi, zoubi, zou, zoubi, zou, zoubi, zou. Le bruit des bisous.